los sonidos de las letras. Hola amigos, vamos a aprender cómo suena la letra M. Es muy fácil, la letra M suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Ma, me, mi, mo, mu. Repitan conmigo. Ma, me, mi, mo, mu. Ahora vamos a leer palabras con esta maravillosa letra. Mamá, mamá. Mesa, mesa. Mimo, mimo. Moto, moto. Mula, mula. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. ¡Hasta la próxima! Hola amigos, vamos a aprender cómo suena la letra P. Es muy fácil, la letra P suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Pa, pe, pi, po, pu. Repitan conmigo. Pa, pe, pi, po, pu. Ahora vamos a leer las palabras con esta poderosa letra. Papá, papá. Pera, pera. Pino, pino. Pozo, pozo. Puma, puma. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. ¡Hasta la próxima! Hola, amigos. Vamos a aprender cómo suena la letra S. Es muy fácil. La letra S suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Sa, se, si, so, su. Repitan conmigo. Sa, se, si, so, su. Ahora vamos a leer las palabras con esta sorprendente letra. Sapo, sapo. Sello, sello. Sopa, sopa. Silla, silla.
Suma. Suma. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. Hasta la próxima. Hola amigos, vamos a aprender cómo suena la letra N. Es muy fácil. La letra N suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Na. Ne, ni, no, nu. Repitan conmigo. Na, ne, ni, no, nu. Ahora vamos a leer las palabras con esta increíble letra. Nave. Nave. Nene. Nene. Nido. Nido. Nota. Nota. Nube. Nube. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. Hasta la próxima. Hola niños, vamos a aprender cómo suena la letra T. Es muy fácil, la letra T suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Ta, te, ti, to, tu. Repitan conmigo. Ta, te, ti, to, tu. Ahora vamos a leer las palabras con esta superletra. Toro. Toro. Tortuga. Tortuga. Taza. Taza. Tomate. Tomate. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. Hasta la próxima. Hola, amigos. Vamos a aprender cómo suena la letra L. Es muy fácil. La letra L suena así. Repitan conmigo.
Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. La, le, li, lo, lu. Repitan conmigo. La, le, li, lo, lu. Ahora vamos a leer las palabras con esta linda letra. León, loro, leopardo, lechuza, lagarto. ¡Genial, niños! Lo han hecho muy bien. ¡Hasta la próxima! Hola, amigos. Vamos a aprender cómo suena la letra D. Es muy fácil. La letra D suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Da, de, di, do, du. Repitan conmigo. Da, de, di, do, du. Ahora vamos a leer las palabras con esta divertida letra. Dado, dado, dedo, dedo, dibujo, dibujo, dona, dona, ducha, ducha. ¡Genial, niños! Lo han hecho muy bien. ¡Hasta la próxima! Hola, amigos. Vamos a aprender cómo suena la letra F. Es muy fácil. La letra F suena así. Repitan conmigo. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Fa, fe, fi, fo, fu. Repitan conmigo. Fa, fe, fi, fo, fu. Ahora vamos a leer palabras con esta fantástica letra. Faro, faro, feria, feria, fiesta, fiesta,
foca, foca. Fuego, fuego. Genial, niños, lo han hecho muy bien. Hasta la próxima. Adiós, niños. No olviden suscribirse al canal y dejarnos en los comentarios sus preguntas para que juntos las resolvamos en otro episodio.